Mat dësem Gesetz gëtt e grouse Problem geléist, oder zumindest zum Deel geléist. E betrëfft sécherlech keng Dausende vu Leit, mee déi e betrëfft all Joers, déi Leit sinn an der Regel an enger dramatescher Situatioun, wenn ee weess, ech si lo krank an duerch meng Krankheet verléieren ech dann och lo nach meng Aarbechtsplaz an alles dat, wat mam Verléiere vun enger Aarbechtsplaz zesummenhält. An déi Leit hu jo och keng Aussicht, fir deen Abléck eng aner Plaz ze kréien, well se jo krank sinn. Datt mer eng Léisung fir déi Leit sichen, ass gutt. A richtig, wa mer elo hei vun 52 op 78 Wochen eropginn, kann een dat nëmme begréissen. Et kann een natierlech soen, et ass eng Grenz, virdru war se 52, elo ass se 78, mee et ass awer trotzdeem Schonn en halleft Joer weider, an deem ee kann hoffen, datt déi Persoun dach awer de Wee fonnt huet, gesondheetlech fir erëm eng Aarbecht kënnen unzehuelen. Mee sécherlech wäerten och no deenen 78 Wochen nach eng Rei vu Leit bleiwen, fir déi de Problem net geléist ass. Et kann een driwwer diskutéieren, Setzt een eng Grenz oder setzt een Keng Grenz. Perséinlech soen ech, ass fir mech eng Grenz méi richteg. Et kann ee wahrscheinlech net higoen a soen, ma et ass een e Liewe laang, fir elo ze iwwerdreiwen, krank gemellt. Duerfir mengen ech, misst een awer drop zréckkommen, datt een deene Leit dann awer no hiren 78 Wochen misst d'Méiglechkeet ginn, wa se dann nach krank wieren, direkt kënnen och an d'Invaliderent ze goen. Well een, deen 78 Joer, 78 Wochen net ka schaffe goen, well e krank ass, mengen ech, dat ass jo awer e Beweis, datt en Konditioune menger Meenung no erfëllt, datt een déi Persoun kinnt an d'Invaliderent schécken. Et kann och eng Zwëscheléisung sinn, datt ee seet, mer schécken en provisoresch an d'Invaliderent a mer halen en a Kontroll fir deen Dag, wou en erëm op apte au travail ass, fir datt mer dann erëm en zrëck an d'Aarbecht schécken. Mee ech mengen, et sollt een an eisem Land virun allem kucken, datt de grad déi dote Leit, datt déi ëmmer en Auswee hunn, An net, datt mer de Problem vun 52 op 78 Woche verlageren. D'accord fir eng Grenz ze setzen, mee da muss eppes aneschtes hannert där Grenz stoen, fir déi Leit sozial opzefänken. Datt mer déi Idee elo ëmänneren an déi progressiv Reprise maachen, dat ass och eng gutt Méiglechkeet. Ech mengen, mer hu jo eng Kategorie vu Leit, ouni elo mussen hei an den Detail anzegoen, wou mer wëssen, datt mer déi Leit och vläicht mussen therapeutesch behandelen, iere se erëm eng Aarbechtsplaz kënne voll a ganz eranhuelen, an datt een déi och versicht dann eebe progressiv lues a lues erëm an d'Aarbechtsfeld zeréckzeféieren, schéngt eis eng gutt Léisung ze sinn, datt mer och déi Méiglechkeet mat dësem Gesetz schafen. Kloer ass et, wa mer op 78 Wochen eropginn, mä ech muss et och op där anerer Säit verstoen, et geet jo hei ëm den Accord tëschent de Sozialpartner, déi net eens gi sinn, a wou dann eben d'Politik muss eng Décisioun eng Kéier huelen, wat dann eben elo haut domadde geschitt. Datt d'Patronat och, mä et huet jo jiddereen unerkannt, datt dat mat deenen 52 Wochen e Problem ass fir déi betreffend Leit. A wa mer dann eng Léisung fannen, wou mer soen, mer gi vun deenen 52 op 78 Woche eropginn, da kënne mer natierlech net higoen a soen, ma da muss eben och elo d'Betriber, d'Patronat dee Plus u Loun, un Krankegeld, deen do muss bezuelt ginn, mussen déi iwwerhuelen. An datt dat dann eben doduerch kompenséiert gëtt, andeem datt mer de Prozentsaz vun 1,95 op 1,85 erofsetzen, deen d'Betriber oder d'Patronat muss bezuele fir an hir Mutuelle, begréisse mir och. Ech mengen, hei geet et eis drëms a priori, datt mer eng Léisung fanne fir déi betreffend Leit. Dat ass d'Zil vun dësem Gesetz. An dann däerfe mer eis net driwwer streiden iwwert de Finanzement. Selbstverständlech bezuele mer Allgemengheet iwwert d'Krankekeese jo, bedeelege mer eis drun. Mee ech gesinn net an, datt mer hei eng Léisung sichen an da soen, da muss duerfir d'Patronat och weider bezuelen. An duerfir si mir och dermat d'accord, datt dee Prozentsaz vun den Betraffenen deementspriechend vun 1,95 op 1,85 fir d'Cotisatioun vun de Patronat fir an d'Mutuelle erofgesat gëtt. Deen anere Volet, deen éischte Volet begréisse mer ganz, deen zweeten och, muss ech awer soen. Dee vun der Fleegeversécherung war mer wierklech iwwerrascht. Mir hunn alleguer d'Fleegeversécherungsgesetz hei matgestëmmt a mir waren du bemol, als adr hu mir dat Fleegeversécherungsgesetz matgestëmmt, well mer ëmmer gesot hunn, ech wëll, ech hunn gesinn, d'Kollege vun der csv hunn elo e bësse gelungen dran, mir all, Ech korrigéieren dat, also mir als adr hunn dat matgestëmmt, well mer der Meenung sinn, datt e Fleegeversécherungsgesetz fir ons immens wichteg ass hei am Lëtzebuerg a well mer och ëmmer gesot hunn, datt mer net sollten op enger Fleegeversécherung spueren. Mengen, statistesch gesinn, statistesch gesinn, kënnen all Drëtte vun eis heibannen eng Kéier dodrënner falen. An e Land wéi Lëtzebuerg, wat esou e Räichtum huet, dat soll, Egal wat et mécht mat sengem Geld, mee et soll ëmmer zumindest genuch Geld hunn, fir déi Leit, déi am Alter fleegebedürfteg ginn, fir déi mënschewierdeg kënnen ze behandelen. Dat ass eng Prioritéit, déi een als Land muss sinn. A mir hunn dat ëmmer hei gesot, Léiwer hu mir dann eng liicht Cotisatiounserhéijung, wéi datt mer giffen un der Fleeg vis-à-vis vun deene Leit spueren. An an där Optik hu mer och déi Reform vun der Fleegeversécherung matgestëmmt, well et jo awer a groussen Deel Verbesserunge war. Mer hunn herno festgestallt, datt mer och eng Verschlechterung dran haten. An et huet mech, am Fong hätt een dat kinnte méi einfach léisen, wann de Minister deemools direkt gesot hätt, jo, dat doten ass e Problem a mer léisen et elo, aplaz datt iwwer Wochen nach ëmmer behaapt ginn ass, nee, et ass net esou, an dann ass dat hënn an hier gaangen, et ass vill Zäit, vill Sträit gemeet ginn. A mäi Parteikolleg Fernand Kartheiser huet souguer direkt eng Proposition de loi gemeet, fir eben erëm déi al Situatioun hierzestellen, well an eiser Optik et net gemengt war, wéi mir dat Gesetz gestëmmt hunn, datt dobäi géif eng Verschlechterung erauskommen. Dass awer eng Verschlechterung erauskomm, dann, mengen ech, muss een als Politik och kënnen e Mea culpa maachen, mir, déi net matgestëmmt hunn, mee awer och eng Regierung an e Minister, a soen, hei, do war ee Punkt, deen eng Verschlechterung mat sech bréngt, an da korrigéiere mer et. A mat dësem Gesetz gëtt et elo zum Deel oder aneschters korrigéiert, wéi et am Ursprong war, mee et ass awer eng Verbesserung, mat deem d'Leit aus dem Sektor zumindest erëm kënnen liewen. Also wann hei deemools de Minister direkt de Mea culpa gemeet hätt, hätte mer vill Tënt net bréichten ze verschreiwen a mer hätte vläicht dann direkt eng Léisung fonnt an et wier net dee Kaméidi am Sektor gewiescht, deen an deem Sektor non néidegfalls dunn awer komm ass. Dat gesot, Här President, wëll ech am Numm vun der adr d'Zoustëmmung zu dësem Gesetz ginn.